makan oli udah ini mesin ini. Berarti tambah oli terus ya? Kopimu di depan ya? Hah? Kopimu di depan. Kopi? Oh ya, ini sama-sama. Untung belum penuh tadi solar itu. Ini mau kos kencang nih. Apa itu bumbungan olinya? Udah aku bilang mesin balap deh. Dompeng balap kenalpot racing. Ini tadi sudah kau buang? Oh ini knalpot racingnya ngeri. Akrapovic. Jackson dulu. Kapulor, penting balapnya bocor guys. Bocor deh. Bocor.